بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, яцал, тӀаде рачӀарал гьалбал. Баркула тӀоцебесеб иргаялъ киназдаго нилъер гьаб нилъ жанир ругел Рамазан моцӀ. Аллагьас нахъе-нахъеги гӀемер бачӀинабеги нилъер аб. Баракатгун, гьоркьа чи камичӀогун. Аллагьас тӀадкъараб хӀалда гьеб тӀубазеги нилъее тавфикъ гьабегиха. Хириял диналъул вацалги яцалги, нилъее лъала аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьитӀинаб лъимадул риженилаха, гьитӀинаб лъимер Аллагьас бижунила исламияб рижиналда. Исламияб рижиналда рижунила, хӀакълъунго эбел-инсуцайилаха лъимал. ЖугьутӀалги, христианалги, насраниялги гьел лъугьинарула эбел-инсуца. Гьел, хириял диналъул вацал, дие бокьун жакъа, нилъеда лъала жакъа къо буго кутакалда бусурбабазе, хасго захӀматаб, кутакалда захӀматаб къо лъимал хьихьизе. Щегоролъидал, жакъа бокьараб бакӀалдаги вукӀун, лаб бакӀалдаги вукӀунха, цо босун телефон кодобе цо кӀиго кнопка мерхьанани, нилъеда лъала буго телефон жан бачӀине бугеб жо. МахӀ царащинаб жолъухъ чи балагьанани, цо мунагь кколеб жолъухъ балагьаниха, тавбу гьабила, Аллагьасул кумекалъун тавбуги гьабун тӀаса ккела, иншааллагь, Аллагьас чурилаха, тӀубайла, ракӀ бухӀун тавбу гьабила, мунагь гьабун, гьеб буго нилъер гӀадат. Мунагь гьабула, Аллагьасде гьарулаха, чуре, БетӀергьан, абун, ракӀ бухӀун гӀодарав чиясул Аллагьас мунагьги чурула. Гьанже, хириял диналъул вацалги яцалги, нилъеда бихьула гъоба интернеталда жаниб бугел кӀалъалел гӀадамал. Бицунеб мацӀги гъозул букӀуна кутакалда хӀеренаб, бицунеб хабарги гъозул букӀуна Къуръан-хӀадисалда жаниб гӀунтӀизабун кутакалда камилабин инсанасда кколеб. ГӀадатияв, гӀилму цӀаличӀев, гӀилмуялда гъорлъ жовачӀев чиясда кутакалда камилаб, битӀараб, тӀокӀа тӀаде жо жобазе рес гьечӀин ккараб хӀалда бицуна доз жо. Гьанже дов мадрасалъул мархӀала гъобги къотӀичӀев, тӀахьалгунги жив знакомиться гьавичӀев, цинги нилъер машайихзабазул тӀахьалги цӀаличӀев, тӀарикъатгунги гъорлъе жовачӀев, гьел тӀарикъат гуронаниги нилъер кьучӀал тӀахьал магӀарулалъ хъварал рукӀа, цоги мацӀалъ хъварал рукӀа, гъолги цӀаличӀев. ГӀадатияв обычный чи вахъун гъозухъ гӀенеккараб мехалда гъосда ккола буго гъоз бицаращинаб жо уя жуйин абун. Уя жуйин ккеларищха, цӀалула, Къуръаналдасан битӀараб къайда цӀалула аятги бугонани, аварагасул хӀадисги бугонани, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги чӀахӀиял чагӀазул бицунеб къисаги гъоз бугонани, битӀунин ккеларищха нилъеда гъолъул гьабулеб магӀна, гъолдалъун цинги гъоз абураб къайдалда гъолъул хӀакъикъат бугищин абун, гьеб жо нилъеда лъала гьечӀоха. Гьелдалъун хасго нилъер гӀолохъаби, хириял диналъул вацалги яцалги, кутакалда мекъса ккола руго чанги, гӀемерисел гьедин ккола буго. Амма, хириял диналъул вацал, къиямасеб къо бугоха, يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه. Къиямасеб къо Аллагьас абулеб буго Къуръаналда жаниб, гьеб бугилаха къиямасеб къо. Эбел-инсудаса лъимал тӀурулеб, эбелалдаса тӀурулеб, жинца гьев жиндие кколарила абун, цинги жинде малъичӀин абун, гьесие кьейила гӀакъуба БетӀергьан Аллагьин Аллагьасда цеве эбел-эменги лъолел. Эбел-инсуца, жедеца малъанаха, БетӀергьан Аллагь, жедеда гьезда гьоркьоб щибниги жо гьечӀо, дуца гьезие кье гӀакъуба, жал хвасар гьарин абун, эбел-инсуцаги гьарулеб, гьединаб къо буго щивав чияс дунин ахӀулеб къо. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьеб къоялде гьал лъимал руго эбел-инсуе БетӀергьан Аллагьас кьураб жо аманатлъун. Гьанже гъо лъималаца жакъа къвитӀин къоялъ нахъе мадрасалги ритӀичӀолани, гъоб интернеталда жани гъо лъихъ гӀенеккун ругин абуралги балагьичӀолани, балагьизе лъалеги гьечӀолани, гъозул жаваб лъица кьезе бугеб? Гьелда тӀадеги гьанже гъосухъги гӀенеккун, алхӀамцинха цогидаб жо бицинаро, фарилда къо щвев какилъ балеб алхӀамцин битӀун цӀализе лъаларел нилъер чанги гӀолохъаби, цо бокьараб жо гьабсагӀат гьаниб дун кӀалъал вукӀинарищха, дидаса лъикӀал кӀалъаларищ гьаниб гӀемер? Гьагъаз бицараб жо цӀакъ цинги мухӀканаб гореб, цӀакъ слабый, цинги мухӀкан божизе бегьулареб гьединаб жо бицанинган чӀола нилъер гӀолохъаби. Нилъерин абураб жо хо общий куцал бусурбабаз жанир ругеб жо буго гьаб. Гьелъ, хириял диналъул вацал, хасго гӀолохъаби, нужеда буго гьари, кутакаб гьари буго, нужеца нилъеда гьале лъала бокьарав чияс гӀилму босизе кканани, нилъеца гьикъизе ккола, нилъедаго лъалев, нилъеда лъикӀавин ккарав гуревха, нилъеда лъалев мухӀканав гӀалимчиясда аскӀогун гьикъизе ккола гьаб жо гьадин бугищ. Гъос бугин абун хадуб, гьеб мехалъ гьабеха гъолдасан вывод гьабизе кколеб батани. Гъоба интернеталда жанивги гӀенеккун, хириял диналъул вацал, хасго гӀолохъаби, гьари буго нужеде, гьадара жаниги гӀенеккун, гьадалдасан пайдаги босун, хутӀарал чагӀазе дандеги чӀун, гъол дорогӀанги чӀезарун гьедин рукӀунге. Щайгурелъидал жакъа, алхӀамдулиллагь, нилъер росу букӀа, цогидаб бакӀал букӀа, кутакалда муфтияталъул тӀалабалда гъоркь нилъер руго, гьикъизе чагӀи руго, имамзаби руго, гъо имамасда аскӀовгун гьикъе хъале, мадрасалда руго, гъозде гьикъе, гьале гьав чияс гьаб жо бицунеб буго пуланав жо, гьаб битӀун бугищ? Гьедин бицинчӀони, хириял диналъул вацал, яцал, Цинги цохӀо гьав гӀолохъабин абун бихьинада хитӀаб гьабиялъул, дора жан нилъер руччабигилъил, ясалгилъил дора жан лъугьине кӀолел, гъоздаги ккола буго цинги доз бицаращинаб жо уйин абун. Дова жан вугищинав чи мекъса чин ав дир гьедин ав жигоро дун. Гьелъ нилъеца цин добасан рагӀараб бокьараб жо, гъолдасан вывод гьабизегӀан гьикъизе ккола лъалев чиясде гьаб жо гьадин бугищ? Гьелъ нилъеда гьабсагӀаталъ лъала нилъеца бокьарав чиясде гьарула, кумек гьабула, нилъеца чӀахӀиял чагӀазде гьарула, гъоздасан кумек тӀалаб гьабула, гьеб гьабурав щинав чиги гъоз капур гьавула, цо бищун элементарный жо гъозул бищун тӀоцебесеб жо. Нилъеца бокьа аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кумек гьарани, нилъ капурзаби руго гъози. Гъолъие хӀадисалги рицуни цинги гъоз, ам хӀадис аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам гъолъие абун букӀанищ? Гьеб жо лъазе ккеларищха, вацалги яцаги, нилъеда? Гьелъ, хириял диналъул вацалги яцаги, ахир абун, аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиго нигӀмат бугила гӀемерисел гӀадамал жиндиялъун гуккун бугеб, жинда жаниб гуккун бугеб. Гьеб бугоха, хасго гьаб Рамазан моцӀалъ, хириял диналъул вацалги яцаги, гьеб буго инсанасул сагълъиги регӀараб заманги. ЧӀобого жо гьабулечӀеб замангиха, сагълъиги нилъее Аллагьас кьун буго, сагълъи бугев чи, валлагьи, гьабсагӀатал аскӀов вугев сагълъи гьечӀесухъ, ругелъе нилъеда гьоркьор. Бугеб сагълъиялдасан пайда босизе ккола Рамазан моцӀалъги хутӀараб моцӀацаги. Гьединго регӀараб замангиха. Нилъер лъала ГӀумар асхӀабас абулеб букӀун буго, радияллагьу гӀангьу, «Фаиза фарагъта фансаб» абун гьечӀищха, «Алам нашрахӀ лака садрака»-лъул ахиралда буго аят. Гъос абун буго, гьелъул магӀна бугила, дуца гӀибадат гьабила, РухӀул Баян хъван буго гьелъулха. ГӀибадат гьабила сваказегӀан, свакараб мехалда мун регӀун чӀогейила, дуниялалъул хӀалтӀиги гьабун, гьелъги свакайила мун. Гъолдалъун свакараб мехалда цӀидибсан гӀибадат гьабун, гъолъги свакайила мун. Гьединаб гьеб кӀиябго нигӀматалсан пайда босизеги Аллагьас нилъее тавфикъ гьабеги. Гьелъ, хириял диналъул вацал, хасго гӀолохъаби, нужеде насихӀатги бугоха, гьари буго кутакалда, гӀолохъанлъи буго. Бидаятул Гьидаяталъул шархӀ буго, Маракъил ГӀубудият абун гъоба жаниб букӀан цо хӀадис аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, БетӀергьан Аллагь нечолилаха, гӀолохъан заман гӀибадаталда тӀамурав чиясе гӀакъуба кьезе. Кинилаха нечоларев инсан Аллагь гӀакъуба кьезе нечолеб заманалда жаниги вукӀун, гӀолохъанлъудаги вукӀун Аллагьасде гӀасилъизе. Гьелъ, хириял диналъул вацал, хасго гӀолохъаби, гьеб интернеталда жанир рукӀунел чагӀи, гуккизе чӀоге, гъора жанир рукӀа нуж гъозухъ гӀенекке-гӀенеккинчӀезе кӀолареб батани. Амма гьикъеха лъалезде. Нужедаго аскӀор ругел божарал чагӀазде гьикъе гьадин бугищ гьабин абун. Аллагьас нилъ цӀунаги мекъаб нухалда ругелщинав чиясдаса, шайтӀаналъул нухалдаса Аллагьас лъикӀаб гьабизе ккощатизе тавфикъ гьабеги нилъее. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.